meras madihita saluhutna di hamu kadamang dohok dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhata cumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohok dame siad debata amata doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabijamita di partangiangata imana tersurat di Amos bidulima ayat 4 rodi ayat 6. Turpukodo nagabi epistel tu minggu palima hodong Trinitatis 10 Juli 2022. Hujahama dihita sonoma didok hata ni Tuhata. Ay songonod do hata ni Jehovah tu pinopar ni Israel. Luluy hamu maaw asa mangulu hamu. Unang tagunan luluy hamu Betel, jala unang law hamu tu Gilgal, jala unang taripar hamu tu Berseba. Ay tarbuan tu habuangan sugut ia Gilgal, jala ia Betel gabe siswada. Luluy hamu ma Jehovah asa mangulu hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph songon api jala sudah dipangan hape dangadong pangitopi di Betel nanggo sahalak ima hata ni Tuhata dihamu kadokan saha porseaon luluy hamu ma Jehovah asa mangulu hamu ima didok di bagas saturpuki pola 2 hali jupahita padohani di ayat 4 dohot di ayat onomi. Molo talului sesuatu akamang dohot tamuinang tadok majui hepeng, mga lului hepeng, asabuhado tahe. Tutu talului hepeng, asamangad dokan. Maksudna dang na hepengi tapangan. Alai dung dapot hita hepengi, ba adong matong bahinota manuhor boras dohot sembako ate. Dungi mga mahita. Luja dohita mga luluy si himusikon asa adong parbudarian. Ima jorupa ni. Jadi taluluy hepeng batutua sa mga dohita. Alay di na diba, boy do dakulan sekedar mga be mulu diluluy hepeng. Asa buhado, ba mungkin asa mamoray bana. Asa adok pakyon na mardelani. Asa adok pakyon na manuhor jabu, manuhor mobil, manuhor motor dohot akana asing. Asa adong lehonon na tujolma. Asa adong pasikolahon geleng na dohot akka tujuan na asingi. Lapatan na adong do tujuan na mga luluy hepengi. Jadi bukan sekedar dapat, enggak. Alai bertujuan. Jadi semua pencarian yang kita lakukan itu adalah pencarian yang bertujuan. Dakulak kepeng ate. Adong do na mga luluy rokap. Tu dia luluan na rokapi. Bah, asa manguli bana, asa muli bana. Adong do na mga luluy ngulu-ngulu. Tu ahay, ya sa manguli bana. Asadok perbudarian na asadong tujuluan nyari arong do na mga luluy perbudarian ati dohotaka na asingi law songoni manuaing natajaha marhiti turpuk jamitaon disosoy panurirang Amos do bangsoy asa mga luluy Jehovah luluy hamu ma Jehovah asa mangulu hamu ninna. Buasa luluan na sida Jehovah, namago do, manang nasutarida do, na adong do mabuat, manang nasujupang dope. Daw, dangi, dada ala namago Tuhani, asa didok luluan na sida. Daw, alay asa mangulu na sida, luluy hamu ma Jehovah asa mangulu hamu. Supaya mereka hidup. Jadi mencari Tuhan adalah perkara hidup mati. Molo dilului nasida debata bamangulu manasida.
Sebaliknya, molodang dilului, mate mana sida. Mate dalam arti secara ya hidup ragawi mangulu do, alay nga mate be partod dionna. Lau songoni do nang hita, molo talului Jehovah, dadaholan sekedar asa pajupa kita dohot Tuhani daw. Alay asa mangulu hita. Ay tahapor siyay, Tuhad do mual ni hanguluan, Tuhad do sumber kehidupan. Buasa dioray panurirang Amos bangsoy, asa unang mga luluy Betel, mga luluy Gilgal dohot Berseba. Aron nakididok taringot tu sitahe, unang tagunan luluy hamu Betel, jala unang law hamu tu Gilgal, jala unang taripar hamu tu Berseba. Boha, nalupa do si Amos di sejarah. Alana inganan na tuluy, inganan na bersejarah dui di bangso Israel. Betel misalna, disido si Jacob opung nasidai pajupang doho debata, marhite na ni ida ni si Jacob marnakok tuat marnakok mijur suruan ni debata di inganani ujumaporus ibana siala nanililian ni hahanai ibana. Bude no tajaha di sada Musa 20 ayat 10 rodi ayat 22. Marnakok tuat marnakok mijur debata suru-suruan di debata di ida ibana. Alani di pajongjong ibana madisi sada batu di do ibana ma Betel. Betel sian hata Heber, rumah Allah atau rumah Tuhan. Ima Betel artinya inganan na sangat bersejarah dui dinasida. Gilgal molo tajahan no di Joshua 4, di Joshua 5, inganan parsaruan ni bangsoy uju si Joshua manguluhon nasida. Inganan parjupangan nasida do debata. Jadi gudang do sejarah di Gilgal, sejarah ni bangso Israel. Berseba, lapatan ni Berseba ima sumur perbulanan, sumur kelimpahan. Di sido di jauh si Abraham debata, di sada Musa 20 sada, ayat 30 sada, tu 30. Buden no tajaha. Lapatan na dang nalupa si Amos di sejarah ni tempati. Alay macay takas didok di bagasa turpukon, unang tagonaan. Lapatan na dang nasubui, alay unang tagonat tu si. Tumigom ma mga luluy Jehovah asa mangulu. Dungi tuksongod dia pe berita ni inganani na julu, jala tuksongod dia pe hinauli ni inganani, ba nalaw salpu doy, nalaw siga doy. Adong do tikini i adong, jala adok tikina dang adong. Lapatan na dang kekal inganani. Dungi dak silehon hanguluan inganani. Atik pedang buai parsuadaon na julu pajupang doa ka opu nasida di inganani doho debata. Alay dak silehon hanguluan ni. Lagian dak ya dibatasi ruang tempat doho tiki tu hatai. Jadi molo naing pajupang doho debata dang ikon holad disi. On arong do pe mahamas songonon ikut tu Jerusalem nina ikon wisata tu Jerusalem asa jupang doho debata ia sui adong tempat-tempat na khusus pajupang doho debata. Arong do na memahami songoni memang sahatu tikyon. Alay porsia mahita dangado kia tuhatai dibatasi ruang doho tempat, dibatasi oleh waktu. Tuhan itu maha hadir, maha ada. Jadi suatu salah tempat mengalului debata. Hamu kadongan saha porsian, lului hamu majahoba asa mangulu hamu. Padohanon manugiho kita asa tagunan mengalului Jehovah sian na mengalului akaodeng. Riko do na mengalului akaodengi. Alay daw rumiko dope na mengalului Tuhani.
Di Matius 6:30 takas didok. Jumulu malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahonon nama aka odeng tuhamu. Jadi tak salah mengalului aka odeng, tak salah mengalului hepeng daw. Alay soal yang terutama doi. Buasa ikum mengalului debata na kita dok karena itu perkara hidup mati. Mulu talului ibana mengulu mahita karena dialah sumber kehidupan kita. Hamu kamang dohot tamuinang tutu taingok dope edeni sekolah minggu nama dok songonon. Apa yang dicari orang uang, apa yang dicari orang uang, apa yang dicari orang siang malam pagi petang, uang, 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 bukan Tuhan Yesus. Jadi habis detik kini nadeba ria dohok borngin manugut botari mengalului hepeng. Lupa ibana mengalului Tuhani. Dangadok tikina tu Tuhani. Dangadok tikina marsaor dohok debata. Ido pesan ni edeon. Buidu habis manang sudah tikini jol maholan na mengalului hepeng. Holan na mengalului cuan. Dohot aka na mardu mutusi. Lupa mengalului Tuhani. Atong akamang dohot tamuinang. Molorikot mengalului akai. Rumikot dope mengalului debata. Rumikot dope mengalului Tuhani. Talului majahoba asa mangulu hita. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala lopokod di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami, parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.